Aji jero mangku masiaga, aji jero mangku. Oh, bon. Jero mangku masiaga. Sané sampun wénten iriki minab arsa jagi pacang mintonin watang mata dué, ngiring raris. Mati-mati wong tanpa dosa, ngiring. Sané mangkin buktiang puniki. Niki ring jagat Badung, pusat ring jagat puniki. Mriki, mriki, alon-alon, alon-alon, alon-alon. Mriki, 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 bakal mriki. Ih, Déwa Ratu. Kéné nyén kok, kéné, kéné nyén kok, nah mati nyén, nyén. Nah, bicara bang, bicara bang lu, bang lu. Malih siki, malih siki, alon-alon, alik-alik, dong mriko. Malih bos, ketoprak. Isara, isara manglu, tengah ciri kan? Bajing kok. Ini Bang Duo, Bang Duo. Yén kenal-kenalan, sepet kayuné bener. Yéh, matur nah ka sisi orangé. Ibi mati, jani ibi mati. Tenang gelem. Ampun, Bang Lu. Ampun, Bang Lu, Bang Lu. Tenang, tenang, tenang. Banjaré né, banjaré. Oh, banjar apa siaga né? Upakara, upakara né mangda jangkep ini. Nah, siaga upakara. Melinggih, melinggih, niki jero, melinggih, tiang mas, mangda melinggih, niki. Aduh. Ngejang, Nenek. Upakara. Upakara apa siaga, nying, nying, nying. Nah. Nying, nying, nyamot dulu, nying, nying. Para ibi ya jasane Jakarta nih, nying, nih. Jadi begini, no. Jering-jering ulun kalong cangé, nah. Mikir, nih, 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 no. Matane doplak aja ngayo, nih. Para ibi ya Jakarta, nih, no. Kumpul kabut di kaso, ternyata. Sing kena orang yang agian peduli. Ini danginan buka, buka, malu bersihin, bersihin. Bang bersih, bang bersih, malu. Ini nak sing mati ulian corona nih, naonnya. Mati ulian apa nih? Iya, nak mati biasa nih, sing musuhan nih. Ini mati sama Lena nih. Nih, pada jejak nih. Angkat tiang siang mau wajah terus. Aji jero mangku masiaga, aji jero mangku. Oh, bon, jero mangku masiaga. Tapi ampun siaga, banten-banten nih. Ini masih jadi ini masih. Wih, ini nggak banyak nih, nyingkong rame ini. Jegég, jegég. Ini kalau begitu proposal ya ini. Bungut lihat lagi proposal. Lu. Ke mana? Aduh, énten pengayah niki. Aduh, énten pengayah pengayah niki. Nah, niki sampun wénten niki dadi pacang ngayah undang niki, terus, terus, terus. Diam bagaikan kubu, bergerak sebagai sumbu. Om Swastiastu, Rahajeng Wengi. Majeng ring semeton pamekas sinareng sami. Minab puniki sareng sami sampun munggilang ring sajeroning anyana nggih. Nyaksiang minakadi sesolahan. Nyangkepin puniki ring sajeroning piodalan sugra pakulun. Sané sampun prasida katuran tebasang rahina sané mangkin. Ampura puniki nggih, Iratu Surya Gusti titiang sané sampun prasida pedot tangkil subakti majeng ring Ida Betara. Titiang dumun nyinahnangga, titiang saking panjak Ida Betara Tatagan Tara. Saking Tatagan Tara, saking Tatag tiangé. Serahina titiang dipanggil Nanang Rajeg duaning panak titiang madan I Rajeg. Mangda minab sareng sami pawikan uning ring kawéntenan titiang, tabik pakulun sugra puniki ring Ida Betara ngaturang ayah, mula nangga sayuwakti titiang puniki nggih. Rahina sané mangkin wantah nyangkepin puniki ring sajeroning ilé-ilén sesolahan ring ngetebasa sané mangkin kabaos pacalonarangan. Yén ten kadi sapuniki jangkepin piodalan dué, yadnya dué minab ten ramé kadi sapuniki aab jagat kadi mangkin. Dumadak dumadik malarapan yadnya sané sampun margi puniki wénten sané raos pandemi Covid wacana mangda gelis ical ring Bali. Minab sampun tatas sami titiang saking Tatag Tara Tegallalang Gianyar. Inggih, pang ten sué puniki, gelisan puput inggih upakara ring sajeroning panyangkep watangan matah dué puniki, sané mangkin titiang purun nyinahanga ten ja wénten sané nyudi titiang puniki, ngabih Ida Betara katuran sabeh sané mangkin. Sané mangkin puniki titiang matur majeng ring semeton titiang utamane puniki panjak Ida Betara. Di pét pradé wénten nggih, wénten mlajah nah numbas banyilih puniki ring sajeroning nglaran Aneluh Enesti Aneranjana. Mamati-mati wong tanpa dosa. Duaning sané mangkin sampun jangkep niki ring ajeng malantaran ilén-ilén panyalonarangan. Ngiring rauh. Mangda macihna pang ten rugi, pang ten pocol puniki mlajah utawi ban nyilih utawi ban mameli, niki wénten sané mangkin watangan matah kekalih. Wénten macihna di ring ajeng linggih Ida Betara puniki gumanti malih bos mangda prasida puput puja wali utawi karya dué ngetepasin puniki. Kira minab puniki ngiring. Tiang saja naungin mriki saking dija sané sampun wénten iriki minab arsa jagi pacang mintonin watang matah dué ngiring raris. Jadi asun galah niki sampun lintang nggih. Minab Ida Betara sampun uning puniki duaning sesolahan sué, sinah lambat puniki ring sajeroning pangundangan dué. Ngiring. Minab puniki yén ten prasida mangkin bénjang dados. Dados rauhin puniki. Dados niki tetemen, titiang undang puniki ngayah puniki ring Ida Betara sakémaon sakantun Ida Betara ajak puniki ring Bali ngiring. Sira sané purun mamati-mati wong Pondosa mangkin ampun sinahan. Sakémaon yén ten prasida puniki antuk watang puniki titiang dados. Titiang dados puniki dados pangayah. Titiang pajak asli saking Karo. Sakémaon tiang magenah ring tatagan utawi cokor ring Karo. Ring tatag titiang. Kabaos titiang dipanggil tiang nang ajeg. Nggih. Mangda majanten puniki. Mangkin ampun buktiang puniki malih jebos ring dija gegenah watang matah dué niki raris. Yén prasida antuk jeroné jagi pacang mintonin ten bangun niki watangé wau ya. Tiang wantah subakti ring Ida Betara. Mangda majanten puniki pamedek sareng sami akéh nonton subakti nyaksiang puniki ring sajeroning ngajegang Bali mangda mabukti. Yakti puniki yén ten prasida watangan matah dué sané sampun lédang ngayah, karo titiang nyumbungan angga ngaturang ayah puniki titiang dados. Ten wénten sengkar puniki nggih. Ten wénten sengkar, malih pidan ya dados. Dados puniki. Sira minab puniki nyarengin jagi pacang nyarengin watangan dué puniki saking riki dados. Tunjukang riki. Sira jagi pacang nyarengin dados. Sané seneng nglarang aresti nulung tiang jana mamati-mati wong tanpa dosa ngiring. Sané mangkin buktiang puniki. Niki ring jagat Karo, pusat ring jagat puniki, mana mabukti? Yén titiang niki ten kantun, ten satia puniki ring jagat Karo, pastika sampun wénten malih jebos mintonin tiang. Tiang ten madasar puniki, wantah subakti ring Ida Betara. Sakantun Ida Dané puniki nyungsung sané kabaos kahyangan jagat. Sakémaon ampura rwa bhinéda ten ada pisahan puniki nggih. Ten ada pisahan. Mangda wénten baos anggiang tunggul, wénten jelék, wénten sané melah. Sakémaon puniki sané anggiang sepat siku-siku ngiring. Sané dados anggiang puniki anggiang. Pang ten uning puniki sané ngabang ayah puniki wénten niki I Doplang kén panggilan nggih. Niki kari Wi Muda puniki dados, malih jebos dados puniki asané tulang kari Wi Muda, sané bilangina ampun wayahang niki. Nggih. Nggih, wantah kadi sapunika, inggihan atur pakeling titiang majeng ring Ratu, panjak Ida Betara sané sampun subakti, pamedek sareng sami minab wénten saking dura désa tios ring jagat Karo puniki, ngiring sareng-sareng nunas ica dumadak dumadik labda karya jagat maka sareng sami puniki malarapan ilén-ilén puniki calonarang duaning sampun kaungguhang saking kuna mangda prasida puniki kalanturang puniki wénten alit-alit kabénjangan pastika prasida abdiang sareng sami mangda rahayu rahajeng. Inggih kirang langkung titiang puniki ngayah, atur ngayah puniki tetep titiang nunas pangampura, titiang wantah jatma pateh sakadi Ratu Ida Dané sami ten wénten sané pateh iwangné lungsur titiang puniki. Om Santi, Santi, Santi Om. Siapa?